Faafetai i lau Afioga e tusa ai foi mo le avanoa. E manatu o lea ua maea ona paelago le tatou aso, o le a le oo foi se faamatalaga i paia ma mamalu o le tatou Maota. Pau o lea, ia saga viia pea le alofa ma le agalelei o le tatou Tama i le lagi e oo mai lenei itula, e matauina o lo o aoina pea le masina e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, lena itu o le Maota. Ia faapea foi lenei itu, afio foi le Afioga i le Taitai, Sui Taitai o le Itu Agai, ia ma sui usufono mamalu uma o le Fonousu a Samoa. Ia, e fia faatalofa atu foi i lau Susuga i le Failautusi, Sui Failautusi aemaise le Ofisa o le Fono o le tatou atunuu, tainane le afifio o Ofisa Sili o Pulega o Pulega, Sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Samoa ua mafai ona potopoto i lenei afiafi, ae tainane foi le faafofoga mai maimoa ma maimoa mai mamalu o le tatou atunuu, aemaise le paia o si ou itumalo. Lau Afioga ou te le i alu loa ou te fia afe lava i le uso a sui usufono o Vaimauga 3. Taoto ia ou paia faa-sui usufono o le itumalo faale-palota o Vaimauga 3, ae ou te fia tautala i le tatou va nonofo ai, e faigata le tapuaiga o le tatou fuaiupolu. Le afio o le Matua ia Tofaeono, afio Asi ma Patu, afio Aiga e Tolu, afio le Usoalii, alaalatai laua o le na taitai, mamalu ia Fuata, Ataga ma Sataga. Malo le finau, malo le onosai. Alo ia manuia ou faiva pei ona i ai se finagalo o le tatou itumalo ua tasi i lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai si au mataupu lea e tuu atu lava i ou autafa. E leai se agatonu o lou nei sui usufono, ae na o se fesili e fia malamalama i lau Afioga i le Taitai o le tatou Maota. E matauina mai le tatou aso muamua i le tauaaoina folasia foi le Lipoti a le Komiti o Tupe, Tupe Totogi ma Tupe Maua, ae le i faatinoa le tulaga aloaia pei ona, ne i ou sese, pei ona i ai le tatou Tulafono Tumau i le Vaega 107(1). Ia, e tau ina tuu atu pea i ou autafa i le tatou mataupu lea, ona o lea ua faagasolo saunoaga i le tatou Tulafono Tau Faaofi o le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae le i avatu foi se manatu o lenei itumalo, e fia faaleo le faamalo, faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise lou Minisita Lagolago, le Tamaitai Pule, Pulega ma le Matagaluega o Tupe, e tusa ai foi o lenei galuega tele, le tuufaatasia lea o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Ia, e faafetaia foi Ofisa Sili o Pulega, sui o Ofisa, Matagaluega ma Faalapotopotoga i la outou foi sao i le Tala Faatatau o le Tupe, aua galuega faatino ma tupe moomia e faatino ai ia galuega. Faamalo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o le matagofie lea o le lauga ua maea lauga a le tele o sui usufono, e tele ni vaega sa fia oo i ai se leo. Ae paga lea, ua maea ona saunoa ai le tele o sui usufono, aemaise ua tele foi ona talifuaitau i lona tulaga manino le Afioga i le Taitai ma Afioga foi i Minisita i nisi o mataupu e pei ona laga. ona totoe mai lea na o ni vaega ia se lua pe tolu, ia, e fai atu ai foi se sao a lenei itumalo. Lau Afioga i le Minisita, Pulega o Atinae o Itumalo. Mai le amataga o le tatou fonotaga i le aso muamua, e tele foi saunoaga a sui usufono, o lea foi sa faamanino mai foi e lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Minisita o Aoga i le tulaga lea o le OGG, Komiti o Aoga, ia vaaia foi nisi saunoaga i le tulaga lea o galuega faavaitaimi. Ia, e pau lava se popolega o lou nei sui usufono, ona o le tulaga foi lea o le galuega po o le a se tagai a lau Afioga ma le tatou Pulega fou, pe le o overload tatou Komiti o itumalo ia po o Fono Faavae i ia galuega. E le gata i lea i le faatinoina o galuega, ia, pe le o fai foi e le Fono Faavae galuega o lo o faapena ona fai foi e Matagaluega, fitoitonu ai vaega ia, OGG, aemaise foi galuega faavaitaimi. Ia, e matauina e lou nei sui usufono mai le Paeaiga ua tuanai, o le uiga o se faamatalaga o le tulaga foi lea e pasia le Tala Faatatau o le Tupe i le taimi lenei, ae faatoa maua le tupe i le miliona ua pasia i le tausaga faaletupe lenei i le isi tausaga faaletupe. E pei o le popolega lena, ne i avea ma mea e tuai ai ona aumai ai Lipoti a Komiti o itumalo po o Fono Faavae e pei ona taua, ia, e mafai ai ona faamatuu atu ai le latou seleni pe a uma ona faaaoga, ona o le tele o galuega ia lea ua faaopoopo i le latou, aua o le latou lava matafaioi ia pei ona i ai tatou, pei ona silafia foi e le Maota mai le la Paeaiga, ia o atinae i totonu o itumalo, nuu ma afioaga i totonu o le itumalo. E momoli atu foi le agaga o le faafetai i le tulaga o lea ua tatala vaega ua mafai ai ona faaaoga ai le tupe lea, po o le $2 miliona pei ona aumai i le tatou saunoaga foi a le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise lava vaega lea tau galuega tetele. Aua e i ai foi nai faafitauli sa feagai foi ma si o matou itumalo i le Paeaiga ua tuanai, ona o galuega foi ia e fia faatino mo alavai, o le toa o le vai i taimi o timuga. Ia, ae pei o lea ua aumai nei le tatou Tala o le Tupe i lenei tausaga 2026/2027, ia o lea ua tatala le avanoa mo galuega tetele ma nisi o vaega. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Malie foi le faalogologo i le saunoaga foi a le Afioga i le Taitai o le tatou Malo i nisi foi o saunoaga i le tulaga o lea o le a i ai le tatou faamanatuina o le Sisigafua aemaise foi le tatou teuila. O lea e matauina o lea ua faaagaaga le 2.5 mo le tatou faamanatuina o le 65 tausaga i le tausaga fou. O lea foi e faaagaaga le $200,000 mo le faaaliga o tu ma aga pei ona saunoa foi le Afioga i le Taitai o le tatou Malo, ia lea ua suia le teuila. Pau lava si fesili a lou nei sui usufono, ona o lea sa saunoa le Taitai o le tatou Malo, o lea ua tamau, na o le 3 aso e faamanatu ai le Sisigafua, ae 5 aso e faatino ai le faailoa lea o tu ma aga o le tatou atunuu. O le fesili, po o lava le $200,000 lea mo le tatou faaaliga lea o lo o fuafua ia Setema o lumanai nei? O le fesili lena e fesiligia ai lau Afioga aemaise foi le tatou Minisita o Tupe. E pei ona taua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nisi vaega o lea sa laga e nisi o sui usufono, le tulaga lea i le Matagaluega o Faigafaiva, ia o le a le toe oo i ai se manatu. Pau o lea lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, 3 vaiaso talu ai sa ou i ai i Melbourne i Ausetalia. Ae i ai le Aso Sa ua tuua le lotu, sa agai atu foi se tasi o faaaloaloa, tasi foi o kamupani o lo o faatau ai toonai ma meataumafa a le tatou atunuu. I lou ulufale atu i lea faleoloa, sa ou vaai i le uo sa pipii ai le pepa tele, e pei o se galuega a se kamupani o la e ua tapena, e tau o le igoa o le Pacific Link. O la e ua latou tapenapena i se tulaga e mafai ai ona fesoasoani foi i o tatou tulaga tau faatoaga e mafai ona avatu i Ausetalia. E le gata o le talo, o le fai, sa ou vaai i ata ia, o le i'a, o le koko Samoa ma tulaga faapea. O lau faitau ma lou malamalama, o lea e faapea po o Aokuso o Setema e amata ona faagaoioi le latou kamupani lenei. Ia, sa ou taumafai e fia maua le Alii Pule, ae paga lea, ua pisi tele le faaaloaloa i lea Aso Sa. Ia sa ou faitau ai, atonu o se taimi malaga mai le Susuga i le Alii Pule lua feiloai, aemaise foi le tatou Ofisa lea o le SEA po o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, o le a se auala e mafai ai ona tatou galulue faatasi. E pei o le faamoemoe o lea e aumai i luga o le pepa lea sa ou faitaua, o tatou aiga, uo ma e masani o lo o aumau i Ausetalia, e mafai ona latou o ifo i le kamupani totogi ai pe fia kilo po o le a le tele o mea e fia avatu i inei i Samoa. Ia ona valaau mai lea i inei i o latou aiga, ia tapena lea, ona momoli mai lea i le container. Ae pau lava lea o le tupe e totogi e le tagata, na o le tupe lea o le faatietie atu, a o isi mea, o la e faapea mai le pepa lea, e mafai ona latou fesoasoani i freight ma mea uma i le shipping e avatu ese mai Samoa mo Ausetalia. E pei o nai mea ia, ne i le lava lau malamalama tele, a o mea sa ou vaaia o faitau, atonu o se mea e mafai ona fesoasoani mo tatou. Ia, ona o lea e matauina e fai lava tatou uta talo ma tulaga faapea, ia ona toe o atu lea e tausaili se maketi e tau faatau atu ai i tua. Ia pei o nisi vaega ia atonu e mafai ona fesoasoani atu ai foi le tatou faigamalo, aemaise le tatou atunuu, aemaise le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Faafetai i lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, o lea sa e taua nei, o taeao o le a fai ai le tatou drug test. O le isi vaega lena sa fia oo i ai se faamatalaga, leaga ua i ai nisi o tagata e matauina foi e lou nei sui usufono, sa leai se mafaufau e aafia i lea mea, a o lea ua vaai atu o lo o faapena ona i ai o latou i le tulaga faapea. Atonu o lea o le a faagasolo foi lenei tausaga, ia pei ona e saunoa i le la tausaga, ia o tagata uma, o le aufaigaluega a le tatou Malo aemaise foi le Maota nei, ia o le a tatou fai le tatou drug test. Ia faamalo faafetai. Lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, Minisita foi le Va i Fafo, e matauina, e manatua pea e lou sui usufono le tausaga 2023 Oketopa, ina ua attack, ua osofai e le Hamas Isaraelu i le aso 7 o Oketopa. E alu le osofaiga lea a le Hamas, ae o lo o i ai se atalii sa asiasi atu foi ma maimoa tulaga e pei ona auai ai le toatele o le tatou atunuu, lea sa fanau ai le tatou Matai Sili i le lagi, i le vaitau tonu lava lea. Sa tatalo i le Atua ia alofagia le atalii aemaise i latou sa faapena ona i ai i Isaraelu i lena vaitaimi. 5 i le 6 aso faatoa maua le laolao, ia lea la sa mafai ai loa ona o ese mai Isaraelu. O lea e matauina lau Afioga o lo o i ai le tatou tupe lea ua faaagaaga $300,000 aua se tatou Ofisa i Isaraelu. O le mea e tatau ona fai lau Afioga, pei o tulaga ia na ou faamatalaina. Pau lava le fesili, po o talafeagai le taimi, ona o vevesiga o lo o i ai pea i le taimi lenei, aemaise le va o Amerika ma Iran, ona o tulaga ma Isaraelu faapea foi ma Palesitina. O talafeagai le taimi e faatino ai lea gaoioiga. Lona lua, ia po o lava foi le $300,000 lea e faatino ai foi lea faamoemoe. Ia pei o vaega ia e tuu atu i autafa i lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e manatu o lea ua maea se matou sao, ae fia faaiu se faamatalaga, ona o lenei Komiti lau Afioga, e oo mai ai le faasea a sui usufono mamalu o Komiti Faa-Palemene i isi vaega, aemaise foi nisi o le matou lava Komiti. O le manatu faapea o matou lea e pule i alauli, alauli o sui o Komiti. Ia, o le mea lea e avatu ai foi se tatalo i lau Afioga, aua e pei ona i ai foi le Tala Faatatau o le Tupe o lo o i ai i le taimi nei, ia sa i ai le seleni o lea sa faaagaaga mo lea faamoemoe. E le gata i lea, e le galo le saunoaga a lau Afioga i le Fofoga o le Maota ina ua e faapea mai, amuia outou o le a maua outou alauli i le masina lena o Oketopa 2025. Ia pei o se tuualalo lea, nai aso ia o totoe, ia a faapea e talafeagai finagalo o lau Afioga aemaise foi le Failautusi ma le Sui Failautusi, ae faasau loa alauni a nai toeaiina, ua iloa le tausaga ua galulue i Komiti. Ia, ona fia oo tasi lea o se faamatalaga. E ui ina i ai tatou i le vaitau o le mautonu ona o vevesi o atunuu tetele i fafo, ae o lo o matauina e lou nei sui usufono le naunautaiga, le lototele o le tatou faigamalo i le tatou Tala Faatatau o le Tupe, le maualuga o lo o i ai. E talitonu foi o lo o i ai le faatuatuaga tele. E moni e i ai nisi o tatou Matagaluega ma Faalapotopotoga i le latou sao i galuega faatino i tupe maua, ae pei e pau lava le mamafa i lua sa seelua lau Afioga i le Minisita o Tupe Maua aemaise foi lau Afioga i le Minisita o Tiute. Ia agalelei le Atua. E fia faaaoga foi e toe manatua atu ai foi le tusi lea o Eseta ina ua faapea mai Morotekai ia Eseta, e le o le mafuaaga ea lea ua fai ai oe ma masiofo ona o taimi faapenei? O le tatalo i lua afioga, ia lua maua le loto sa ia Eseta, le alofa i le atunuu i ona tagata. Sa ia faapea ai i ona upu mulimuli sa fai e tali ia Moretekai, “Afai ou te oti ai, oti ai pea ia.” Manuia le tatou Fono lau Afioga, aemaise foi le tatou Maota i lenei afiafi. Faafetai.